Dance si Miko. Jolly, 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 jolly. Dance si Miko. Asan si Jollibee? Hindi yan si Jollibee. Dali na, dance si Miko. Sayaw, Miko, sayaw, Miko, sayaw, Miko, sayaw, Miko. Kembot mo, kembot mo, kembot mo, kembot mo. Sayaw, Miko, sayaw, Miko, sayaw, Miko, sayaw, Miko. Saan punta si Miko? Ay! Bakit may pag-ganon-ganon pa? Ano yun? 8-8? Tayo'y mag-8-8. 8-8. Sayaw si Miko? 8-8 na. Yabang-yabang ba si Miko? Hi! Hi ka daw. Ay. Hi ka daw. Hello! Ay! Oh, bakit? Naka-video ka, anak. Ayan, galingan mo. Tawa-tawa ng pogi yung baby. Hi! Say hi. Hi! Wala si Abby? Nasaan si Jollibee? Ala si Jollibee. Oo, maulog na, oh. Oh, bye-bye na kasi. Bye-bye. Bye-bye na si Miko. Miko! Bye-bye. Bye-bye ka na, anak. Sige na, ah. Ay. Hindi marunong magbaba yung baby, oh. Ay, hindi marunong, oh. Ay, sleep na daw siya. I-sleep ka na, anak. O, sleep na yung baby ko. Ay, galing, ah. Ang very good naman ng baby ko, ah. Hello. Hello. Hello ka daw kay Papa. Hello, Papa. Asus. Kayabang eh. Yabang naman ikaw. Ay, yabang. Sinong yabang? Mika.